Sraith Pictiúr a néideag, Agallamh de nuacht TG4 ag a 7. Pictiúr a 1. I pictiúr a 1 feicim iad an lár anad siopadóireachta lá amháin ag a 2 Lán le siopadóirí ag cineach agus ag féachant ar airí éagsúla. Tá rabha mór ann. Is féidir éadaí áile a cheannach I rabhan na bhaisean nó an éadaí deasa. Is féidir lón blasta ithe I mia den scach agus tá siopa crua airí ann freisin. Tá triúr cara, Ciara, Liam agus Seán ina suí ag bun an staire. Tá siad ag tógáil brise ón siopadóireacht. Pictiúr a 2. I pictiúr a 2 tá an beirt air suas chuig na déagóirí. Tá micreafón ag duine amhánacha agus tá ceamara ag duine eile. Is léir gur ó TG4 iad. Fiafraíonn siad díobh an bhfuil Gaeilgeacha agus an bhfuil ceadacha cúpla ceist a chur orthu. Tá na déagóirí lán sásta Agallamh beag a dhéanamh. Pictiúr a 3. Tá síon an tagallamh an sin agus is é an téama atá ann ná saol daoine óga inmh. Írenn an tagalóir ar na déagóirí a dúramí faoin téama a thabhairt. Tá síon an camera ag tafada. Beidh an tagallamh á chraoladh ar nuacht TG4 ag a 7. Pictiúr a 4. Tá síon na déagóirí go léir ag caitheamh amach gach túram atá acu faoi chéal daoine óga inmh. Deir Seán gur beidh cuasaí airgid ceann de na fadhbanna atá ag daoine óga sa lá atá inmh ann, agus ag fáil poist. Ceapann Ciara go gur an scoil na scrúdathe agus tuismitheoirí brú agus stras ar dhéagóirí. Dar le Liam tá buntáistí ann le bheith mar dhuine óg chomh maith, cosúil le am saor, bia maith agus saol sóisialta maith. Pictiúr a 5. I pictiúr a 5 chuireann Liam ceist ar an agalóir, cén tam a bheith an tagallamh á chraoladh ar an teilifís. Deir an tagalóir go mbeidh sé ar siúl ag a 7 an oíche sin. Tugann foireann TG4 éadaí brawndálathe ó TG4 do na déagóirí, chun an muochas a ghabháil leo. Tá siad lán sásta leo féin agus an éadaí nua saor an aisce. Pictiúr a 6. Sa pictiúr deireanach feicim iad na déagóirí ina suí os cóir na teilifíse I dteach Liam le na tuismitheoirí. Tá siad ag féachant ar an Agallamh. Ceapann máthair Liam go bhfuil an clár agus tuairimí na néagóirí an spéisiúil. Ní le athair chomh cinnte. Ní raibh fiosige go raibh daoine óga faoi bhrú, agus ní aontaíonn sé go bhfuil saol deacair ag daoine óga. Is léir gur ábhar conspóideach é le grá thaobh.